Тағы қайырлы кеш достар. Көрінісіміздің тақырыбы «Дирижердің костюмі неге айыр» атты хор ансамблінің концерті. Бір қызықсы көз алдымызға елестетейік. Шымылдық жабық, концерт басталуға 5 минут уақыт қалды. Қазір міне шымылдық жабық, 5 минуттан концерт басталады. Дайынсыңдар ғой, иә? Иә. Иә. Хормен айтсаңдаршы? Иә. Ой, міне, қорсыңдар ғой сендер. Бүйте берсеңдер, мені қорғаласыңдар сендер. Қанеке, олай болса, түгенделіп алайық. Бауыржан? До. Еламан? Не. Не емес, ре. А. Қане, қайттан. Бауыржан? До. Еламан? Ре. Нұрмахан? Ми қайда? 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 Не істеп жүр мына, не істеп жүр? А? Ой, өңшең мысыздар. А? Ай, 5 минуттан басталайын деп отыр ғой мықты. Зал толып отыр. Ей. Ой, Нұрмахан ағалар мықты тұр ғой. Миларың мықты тұр ғой. Шақыр Бауыржан. Нұрмахан аға. Не қойдыңыз? Шықсаңызшы. Ой. Болды, түгенделдік қой, иә? Тақпақ. До тұрады ноталардың басында, әр қашанда ре тұрады қасында. Байқадың ба? Байқадың ба? Ми тұрады үшінші. Ми сіз үшінші тұрасыз. Керемет, орнымызға тұрдық. Олай болса, концерт басталмай тұрып, дауысымызды ашып алайық кішкене. До. Ре. Ми. Соль. Фа қайда? Фа қайда? Фа басқа жұмыстар бар оның. Жарай, түсінікті. Сосын, си, сен неге қысылып тұрсың? Сен суды көп іше берме. Не оқ қалды? Өткендегідей тамағың ауырып қалады. Тамағым ауырып, иә. Онсыз да азбыз. Сосын, сол. Сен көп қосылмашы. Бір түрлі даусың ашшы ма бірдеңе? Ақыл ма? Бір қалыпты қосылып отыр, орыңа тұр. Айтпақшы, сен қай жақтысың? Арал. Аралдың сөлдері жақсы болады дегізе. Аралдың сөлдері мақты болады. Кәнекей, Еламан миді ашытпаш. Ашыту туралы бұру бірдеме деп атырма? Сол орыңа тұра қойшы енді. Бір бастайықшы. Кәнекей, сіздермен ақылдаса келе, қандай өлең айтамыз? Кәне, кім айтады? Кәне. Тарихи маусым болғандықтан тарих ән айтсақ. Міне керемет. Мидың керек жері осы ғой бізге. Мидың керек жері осы. Тарихи ән олай болса бастайық. Сондағы Мариямның айтқан сөзі. Қақпақталып, дударайым тудым. Дударайым тудым. Бір сен үшін тудым. Дейсіз. Деймін. Ми, сіздікі дұрыс әрине. Бірақ келесі жолы әндетіп айтсаңыз, иә? Ой, керемет болар еді. Келесі ән қандай бізде? Келесі ән біз жігіттермен келісіп отыра. Заманауи нұсқада. Заманауи? Жігіттер дайынсыңдар ма? Кеттік. 2015! Йо-йо! Қазақтың қыздарына арналған хэштег «Жайдарман кеттік!» Нәшәр! Не істедіңдер мұна әнді, а? Әнді өйсіп айтама? Әй, әннің бұртикті бұртикті шығандар ғой сендер, а? Енді істейміз енді. Шымылдық ашылып атыр. Әдеттегі әннен бастайық, е? Е. Yeah.
to me, me. Құрметті көрермендер, қазір заман талабына сай адам әмбебап болу керек. Өздерімен қатар Нұрмахан ағанды әмбебап болуға тырыстық. Рахмет, үлкен алғыс сізге. Орныңызға. Сіздермен бірге болған Қазақ қатынас жолдары университеті құрамасы. Рахмет, жан жайсан көрермен.